Dihamuna akadongan na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus. Pukau tama parminggota sadarion marhite na maulate tu debata ala di loas Tuhan hidup hita mamulus sada tahun parhuriaon dohot di loas dope hita mangulu sian asini rohana satu ujung tahun parhuriaonon. Menuju mah Tuhani, nao mangalean ragam ni pasu-pasu tuhita di nama mulus sada tahun parhuriaon bihuriaon. Adong dodong atta nang akka si solhota nang jumolo marujung ngolu nanaing ing otota di parminggota sadarion dalat talaw marningot nang ari hamatian may asa marhite siani tapake ngolu na dilehon ni Tuhani bain sangap di guarna atong tapahohom mah martangyang mahita di bagasar rohat tabi. Atong tapahibul marohat talahu mamuji goar di debata pardenggan basai tapuji matuhatta marhite namaret deita sian bukete 350 sada ayat sadaro ditolu behama hita yadung marujung.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Songonod dohatani Tuhan Yesus, namonangido si parulosan dohot akka ulos nasaksak. Jaladang sesaok ko goarni siyan pustaha hanguluan. Jala parhatopotok ku do goarna di jolo ni damang, dohot di jolo ni akka suru-suruan na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akka na mate dot akka na mangolu. Hodo na punahami manang mangolu manang mate hami. Nakpemardalan hami di rura ni linggoman ni hamatean. Dat kuhabiari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Daktar tiop hamatean manang taromani be hami. Ay hodo Tuhan nami. Nau kumopop hami jalaho na punahami. Rohami nuaing tuho mangido. Sahat tuho matod dinami. Dohot daging nami. Asa diho hami manang namangolu manang namatepe. Sa tiop matangan nami. Urupi hami marhite-hite pakokok mi. Asa sahat hami tuhang uluan na sora sudah. Amen. Tapuji matuhatta dalam marit dehita siap bukit de 357 ayat sada rodi 2 di surga hasonangani. Tangihon ma patik ni debata di minggu sadarion imana tersurat di konfesi biddu 15 paringotan di namodding tahaporsiai jalata tidak kodo hamatiani ima ujung ningulu ni jolma di portubion madadian ma ibana sian sadok ulaunna adong ulaun haluaun diakana porsea pabua Yesus Kristus naung hehei ido hanguluan ni jolma sian namate ibana do Tuhan ni namangolu do namate mertua do namate di bagasan Tuhani nasetia ro di ujungna di patu pahuriai do parningota diakana modding lau padungohon aporseota marningot ajalta sadiri uhut padohoton pakrimon dihamonangan ni Kristus manaluhon hamatean songoni nang pakrimon di Banua Gijang sambulon ni todita dohot di hadodomu ni na porsiai dohot Tuhan debata sahat tu naro Kristus padua halion ido sahatna atong rak mangidugugo mahita sian debata la mangulahon patik naing
Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mamudahon nabat debata. Amin. Tapuji matuhatta, namaret dehita siya bukede 182 ayat sadaro di 2 tujolom o debataku. Tatopo tema dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mga sahon hati koran nami. Na mga sahon asineroham nagudangido. Saya si maroham midahami sadok bangsomi. Sesama dosa nami saluhutna sasungguli ma roha nami asamuba roha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Baga-baga di debata taringot Tuha sesan di dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumada dosa di bahin debata. Asa gabe hati goran di debata hita marhite hite ibana. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta marhite gor agape.
Tapuji matuhatta di nama Deita siap bukede 467 ayat 1 asini roham hupuji. Tabegema hatani debata turpek epistel di minggu sedarion tersurat di Yesaya 65 mamuka siat 17 rodi 27 tajahama margati soring songonon ma hatani debata ai idama ahuma manoppa langit nai baru do tano nai baru jaladang be ingotoku akana perjului manang tersunggul turoha. Ikon marlas ni roha mahamu jala marulup-ulup ro di saliling-lilingna ala au manopa akai ai idama au manupas Yerusalem bain par ulup-ulupan jala bangso isinai bahen las ni roha. Au sadiri pe marulup-ulup do mida Yerusalem jala marlas ni roha ahu mida bangsoku jaladang be terbege di si suara pertangisan manang suara angguk-angguk. Dang adong be di si poso-poso si soting ari manang na ubanon na sogop ari-arina ay doli-doli dopen na marumur 100 tahun lau mate jala pardosa 100 tahun honabura. Jala paulion nasida ma akabagas laos inganan nasida sunon nasida ma hau anggur jala panganon nasida perbuena. Dang tagamon nasida paulihon bagas gabe halak na asing mangingani. Dang tagamon nasida manuan gabe halak na asing mangahon. Ay songon ari-ari diau, songon hido ari-ari ni bangsokku. Jala jadi-jadian ni tangan nasida ikon halak na hupilit marsauliosa. Daktangamon loja so marniula nasida manang manubuon anak asa tilahonon na tibu ay pinoperni na pinasupasu ni Jehovah do nasida ro di tubuh nasida itu soatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala na upiopsa amen. Tapuji matuhatta di tabege makur ina para di Kamis.
Tapuji matuhata di nama redeta siabukede 834 ayat sadaro di 2 nama sihol do rohaku. Tahatidakkon maha porseaw tai songon nahidatidakkon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea Tapuji matuhata berhite kor amasion.
Tapi gemah tikting na masa di huriata. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Sonari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan minggon ima minggu 26 November 2020. Na parjolo goarni minggu. Goar di minggu tas aderion ima di goari minggu ujung tahun parhuriaon manang parningotan di akka naung moding doho topik manomu-nomu banua gijang doho tano naim baru. Paduahon parmingguon gerakan mari berdiakonia manang gemari. Di hari sadarion di patupado parmingguon gerakan mari berdiakonia mangna gemari. Di parmingguanon papungu pelean khusus dohita tu haperluan diakonia sosial ni huriata nanaong pinarade ni huriata tapasahat ma peleatai di bagasan las ni roha. Patoluhon mangapuli di hari Sabtu tanggal 2 Desember 2020 masuk pukul 10 siawib di Patupa huriata do acara pangapulia untuk keluarga LH Sinaga El Boru Tajulu Namaringanan di Kompleks Legok Permai Blok C Sada RT 0 Sada RW 08 Legok Wik Bethlehem. Sihala nang jumolo di alap tuhata na toras bawa ni amang sinaga di tiki naung salpui. Saya tuhata ma na mga pulis sude keluarga nan tininggalhon ni naung jumolo modingi. Paupaton ruas nataba. Mamuka di hari sadarion minggu 26 November 2020 gabe ruas ni Riata Maima keluarga Edi Saputra Manurung Lestari Intan Kesuma Boru Lubat Tobing Dohot Sada Daknadak Boru Dang Dopetar Didi Nasida Rosian Ruas Hakai Kalidres Resort Jakarta Onom Sonari Nasida Maringanan di perumahan Legok Indah Besada nomor walu RT 0 Sada RW 008 Kelurahan Legok Kecamatan Babakan Tangerang masuk Wik Bethlehem. Tatangnya kon manasida asagabe ruas na mangulu di huriat tahun. Di Pangido te keluarga Edi Saputra Manurung Lestari Inang Kusuma Boru Lumban Tobing asa jongjong ma di inganan nasida. Oh ya, selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah, di Hamuna keluarga. Tuhan Yesus memberkati. Palimahon ujian akhir parguru malua dohot nama katidakon haporseaon di hari Minggu 10 Desember 2020 nanaingro di parmingguan arian di Patupa huriata do makatidakon haporseaon tu parguru malua tahun persiapan 2020 hombartu si pinabotohon tuhita ima na parjolo di hari sadarion Minggu 26 November 2020 masuk pukul 10.04 WIB Maringanan di gereja di Patupa huriata ma ujian lisan sian sude guru pangajari tu parguru malua di joloni natoras nabe adorang ujian lisan di Patupa ma pertangyangan rap natoras do sude guru pangajari ganu parguru malua asa membuan formulir isian nanaung diisi dohot sikop titingon managabe undangan resmi tu sude natoras ni parguru malua asaria mandohoti ulauni. Paduahon di hari Jumat 8 Desember 2020 di Patupado
Partangiangan paborhaton maka tidak kon haporsiaun diuduti gladi bersih parguru malua doh na toras nabe patuluhon pardomuan tu acara apakah tidak kon haporsiaun sinosohon tu sude na toras dohot ianakon parguru malua asa saat ma di gereja pukul sia 30 adorang so masuk par mingguan. Paunopon verifikasi audit keuangan HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Kamis 30 November 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di kantor HKBP Distrik 21 Banten dipatu pada verifikasi audit keuangan HKBP Distrik 21 Banten. Papituhon titing pasu-pasu perbagason jemaat khusus. Titing parjolo naung manjalo pasu-pasu perbagason ma ima doker situmorang SE simamora SPS anak ni amata saur matua situmorang nahinan tuguni inata nearsi boru batubara namaringanan di Jalan Damai Utama Lorong 7 Sumur Tanjung Permata Blok MD Bakung Jaya Palmera Jambi Ruasni HKBP Jambi Resort Kebun Kelapa Distrik 25 Jambi Dohot Orwana Ris Erdima Boru Purba SKM Boruni Amata Banuara Purba Nahinan Tubuni Inata Rizka Boru Manulang Nahinan namaringanan di Huta Gurgur Ruasni HKBP Huta Gurgur Resort Immanuel di Huta Gurgur Distrik Tolu Humbang pamamasu-masuon nanaing di Patupa di hari Sabtu sia Desember 2020 di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah pawaluhon padidion nabadia di hari Minggu tanggal 3 Desember 2020 di parmingguan arian di Patupa Huriata do padidion nabadia sinosohon tu natoras ni anakon nanaing mandohoti padidion nabadia asa pasuraton diri tu situa wik nabe marguru tardidi di Patupa di hari Jumat sada Desember 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja sinosohon tu sude peserta asa mambuan formulir pendaftaran baptisan kudus nanaung di Pasikop pasiahon jadwal perayaan Natal 2020 do tahun baru 2024 jadwal perayaan Natal 2020 do tahun 2024 Bui mata jahat di file nanaung di pasahat Huriata Marhite WA di grup tabe 10 totok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja sinosohon tu sude ruas ni Huriata asaboi tapasahat totok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset Huria boi ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada walu 000 sada 06 sada 554 atas nama Sape Sitorus 10 sada pelean dohot iuran bulanan pelean parmingguan pelean sekolah minggu hamulateon pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan boy mata pasahat Marhite situa wiknabe manang sekretariat gereja manang transfer tu rekening Huria 12 parhepengon dohot torop ni ruas naro di parminggon nong salpu boi mata jaha di file nang pinasat Huria Marhite WA di grup Wiktabe 10 tolu selamat ulang tahun parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat panjang umur gok lasni rohama sude ruas ni Huriata namarulang tahun hatu tubuh dohot namarulang tahun hot ripe
siang tanggal 20 saha tanggal 26 November 2020. Hatani tu hata si pepopta imanatar surat di Efesus 4 ayat 32. Alai gabena basar mahamu samahamu, akka parasi roha masih sandosa mahamu, dohot panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hotripe boi mata jaha di file naung pinasahat huria marhite WA di grup Wikta. Songoni mati ting ni huriata di bagasan mingguon debatama masu-masu. Tapuji matuhatta marhite gor ama kantate.
Purian itu hata masuk mahita tu acara perningotan ni akka namoding di bagasan nasa tahun parhuriaunon. Salanita puji matu hata marede mahita sa buku de nomor 334 nasa jolma ikomat. Kadongan saha persiaon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion ingotot ado akadongata nang jumolomoding sian tonga-tongani saat tonga-tongata di bagasan nasa taon parhuriaon. Dangdang mangaruk kari lungun manang sidangolo kita nuaeng disi. Ay tapatu pape parningotan ni akanang modingi napaenggot top kita doing. Pabuay hita pe moding do muse songodongata nang modingi. Jala taha porsyaido dada hamatean ujung ni padalanata tungdalan hangalua doi. Songonidok ni apostol Paulus tuhuria korin. Aya pala Tuhani mana tuat sogot sian banua gijang mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata. Do mardongan sarune ni debata. Dungi hehe maju mulu akka namate, akka namarhite-hite Kristus. Urian itu hata nahinahulongan
Dinang saat kita nuaing tuminggu ujung tahun parhuriaw sadarion, tamado ingotota akadongata na itahaholongi naong marujung ngulu, jala maradian siyan akka ulaon na dihasyanganon. Tatangi homa goar nasida akka naong jumului, mamuka siyan minggu tanggal 20 November tahun 2022, sahat tuminggu sadarion 26 November tahun 2023. Akaw maguar-guar na sida. Guar amata pangabalan silain. Moding dari Rabu tanggal 10 Januari tahun 2023. Tutup umur 87 tahun. Ruas Nihuria Wik Eprata. Na paduahon situa Henry Boris Nita Situmorang moding di hari Sabtu tanggal 10 Februari tahun 2027, tutup umur 65 tahun. Pardibalian ni Inang Hanna Priangan Suhaimi Buru Sinaga Sianwik Nasaret. Napatuluhon Pardamaian Sinabila anak ni Amata Damianus Sinabela Inang Romita Buru Marbun Sianwik Bethlehem, tutup umur 24 tahun. Napaupaton Amata Anggiat Siregar Pardibalian ni Inang Rismauli Boru Sihite Sianwik Nasaret, tutup umur 51 tahun. Napalimahon Naparpudi Ferdian Agustino Sihotang, anak ni Amata Peristiwa Sihotang Inang SD Buruwunte Sianwik Bethlehem, tutup umur 20 tahun. Asa torop ni ruas ni huriata na marujung ngolu di bagasan asa tahun parhuriaonon. Na poso bulung 2 halak, ruas ama 3 halak, pungu masa luhutna 5 halak. Di ujung ni ajal nasida di suaraho matuhita na tading dope di asyanganon. Anggiak mama pakorhoni tu hapor syaut tanamadok nunga hupasiring paraloan na dengganing
nunga hupa ujung parlo jongoki, ramot hubain hapor siauni, diri nama dijolok kutupal hati goran silehon ni Tuhan paruhum natigori, diari sogot itu au, alai dada holat tuau tu saluhut nadotahe, akka nama kaholongi hapataron nai, atong ruas ni huria, risma rimma hita jongjong saluhutna. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, martang yang bema hita di bagas rohat taganup. Asa tokto ngingot hita pasahat to dirita tutuhata, sahat rodi hasusudan di bohal tabi. Porseado hita, Tuhan itu nama jo hita musea sama si paida di labung ni tuhata. Atong tapuji madebata ala di parade di hita inganan nasonang na aldul umuli jalan adumenggan sian nasa na adong di hasyanganon inganan na hot rodi saliling nililing na amen hudul mahamu saluhutna. Marede mahita sian gede pelengkap gedung jemaat nomor 240 ayat sada rodi 2 laut sisoma tapabungu peliata dang huboto arisogot.
batana sumurung san saluhut naroha. Ima mangaramo hati-hati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ujahan ni parsaurata apalagi minggu akhir tahun gerejawi laos marningot ima akadungata nongborkat parjulusian huriat tahun sian keluargata di nasa tahun nabagas setahun parhuriaon. Ima hatai ni batana tersurat di buku Panurirang. Wahyu Panggukapon Bidu 20 sada memuka misan ayat sada 1 ayat 4. Hujaha homa sonoma didot disita pai utihu. Banua gijang dohot tano nai baru. Dungi hidama banua gijang nai baru dohot tano nai baru. Anu ngasalpu banua gijang na parjolo dohot tano na parjoloi. Lauti pedang adong be. Jala hidama hutan abadiai tuat sian banua gijang sian debata. Ima Jerusalem nai baru. Na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaon na. Jadi hubege ma suara na gugus sian habang say na madok. Odo joro ni debata di tonga-tonga ni akka jolma. Namaringana maibana di tonga-tonga nasida. Jala nasida ma bangsona. Jala debata sadiri saor tu nasida. Jadi apusan di debatama nasa ilu-ilu nasida. Sian mata nasida. Dang adong be hamatean nang arsak ni roha, nang angguhangguk, nang nahacit, dang disibi, ay nung asalpu na parjului, ima sahat ni turupuki. Horas madihita saluhut na. Huria ni tuhata, hubonay majo jamita, ujahan ni hata ni debata di bagasan parjupangata do tuhata di bagasan minggu sadarion. Beha akka amang inang do sudehi tanwaeng na pungu di bagas joroon. Mabiar do hamumoding mati. Adong hatay madok, adaw nga, marbua mabiar. Baru nakin adong mabiar. Bahado inang burung nebaho. Sa calo situ tong ikko pangidodo. Alana bulan Desemberon nang majalo tohonan. Bolo tulpus. Iya, sa calo situ omba hatana parpudi. Bainang mabiar do inang mati. Mabiar. Bayi labuk punai suhu kamu jo. Wala mang si obing. Mabiar. Au mandok 2 orang nakinate. Au pe song perdita mabiar rubah. Mabiar do. Ala buah tabur bina mangulon. Ate bulang mandok kon nakidaw inna. Sian hapor siaw mai memang ikoni do jawaban. Ate pasti. Ala yang do honota mabiar do. Jalo sadiri pe mabir mate. Ala buha ala tabulu pe namangulon. Tabulu pe mga laksaksang. Tabulu pe malang migoma. Dan inuay, tabulu pe dongan nong kinongki. Tabulu pe hiling do akanasing. Parjulo mabah kana moding kana parjulo nakin. Dat sumabir na di ba mate. Naman lapatan di si habi tabulu pe namangulon. Tabu. Natabi rupanya di hawa ka amang tabu namangulon. Ala ni taboy na mangulod dan apa ala di lorong hatta manaringoy taringot tu hamatian. Kalau begitu. Bulang panaringot di hamatian hitor hira tapas boy hira torta kadui tersongon ham kata hatai ibilu parung basana dia katikina salpu hari Sabtu manang dia katikina salpui kuba bereng-bereng maka namo dingor rupani warna. Bah, dangadok se Jerusalem mati. Dang sa Judea te. Sa Bethlehem, sana prata teh happy gani ku tujuara bagas sinang berputar-putar.
HP na marningot duaw di Efrataon, saya gudang akan menuju ngolo akan atoras, saya huri puro roti, ala terboy tutu tajalahi. Ipe inang juara bagas ta inang berputar-putar doa, jangan tambah-tambahi amang lah. Satu kok dari kami ini nasida. Laman lapata rupani i holani taringot tu hamatiani manang songo dia pe Peter sapala serius do hita lah manaringoti. Kanido. Hira sotaleo do hatta manaringoti taringot tu hamatiani. Alani do di hawa ka amanginang agus surut hapor siauta nunga jelas boleh dok tutu dia deta 520 lui. Tu dia ho dung mati ko. Buru tayo di satu kujua dia. Otomatis maju. 2, 3, ya. Dia ho dung mati ho. Aku sima. Jepek sukun bolo mate hita tu dia do surga alai sipata mau lo halak laho manaringoti do abenalusni ni adang binoto ya mang paditanami mang situan nami anggo mandok songoni hape sa surut hapor siauta memang tu surga do ai hamamate ni Kristus hamamate tadi haheheo ni Kristus hamamate haheheo tadi amin. Jadi jelas do alamat redaksi address ni hamatiatai surgo. Surgoi sambulota lui. Nah gabe pertanyaan di hita ka amanginang. Hiado di sada tiki Roma suku-suku ni siapunan nami nama rumur 5 tahun. Didok amung. Songol dia do surgoi. Adong do surgoi. Jala ise do na masuk manang tinggal di si. Amangina suku-suku ni ruas boy doi rupani atau emak ngamang atu si mana di si alai sedat dan nama rumul 5 tahun suku-suku ni gabe manorusi doi itu roha ala dadat dope nama nukuni jala ibana naing masihol tu surgo dan disukuni mana. Dan dana dope ibana alai nunga boto onna surgoi hurok ma tu siapudan nami di hamaka amanginang. Ayah huroha nabi negem sia guru sekolah minggu taring tu surgoi. Ya lusibana ma bana hau begi among bahwa surga itu inganan yang enak, yang sukacita, joyful, sukacita. Ini mana? Inganan nasonang among ini mah di bahasa Batak. Atong olodo hamu masuk tu surga. Di mana kin? Olodo hita masuk tu surga. Manang hudok mah tu siapudani atong olodo ho masuk tu surga. Jubin? Umau kai lamong. Olodo au. Inna ibana marupani. Kurian itu hatta songo siapudan nami sudehi tanah yang masuk do tu surga ingan nasonangi alai godang dope rasian nama nukuni di hawaka amanginang di bagasa rohana di dia do sasitong na surgui jalan masuk do akka natorasu masuk do akka pamilikku masuk do keluargaku nang jumolo di alap debata ala adong do halak na manulak manang soporsea tu eksistensi ni surgoi di hamaka amanginang. So barita ni amata sekjen UM
Narotu Indonesia di HKBP Menteng Jalan Jambu mata pendeta Dr. Andar Pasaribu bahwa di Eropa na nasidehan berberita nauli tu halak Batak merhite IL Nomensen nuaing gabe seorang pendeta HKBP memimpin penginjilan yang sangat besar yang sangat berdampak di Portibion. Nunga gudang na tutup gereja jalan nunga adong tardokma nang ateis ala di bagasan akka perdalan ningolu ni nasida bahwa mereka sudah bisa memberi tak pola peduli penasida martuha manangdang boy do HKBP di Saratik kisongoni boy ayang guna sida ngamar 100 tahun ahanang berengot tadi sidi hamua kaamang nahinahulong di bagasan guar di Tuhata Yesus Kristus marhil tetrupu jamita sadaron imana nienet sepang kabo 20 sada ayat 1 ayat opaton di pataridaho do tuhita taringot tu banua gijang dohotano ne baru songon refleksi eksekilogi di gobarkon tu sada inganan nai baru songudok di pertangyangan penutupan nadi ari nang salpu di hari Rabu lau mangatusi langit dohotano ne baru di hama kaamanginang ra ikon arahonot tado pamikirota pakilalata bahwa kita mangalapati dan nagabe dicipta hod di batas sada kosmos manang tano langit ne baru raw tang nagabe di transfer manang di pabida hitas yan planet bumi tu planet na asing daw alay nang lapatatay apa kaamangin ng langit do tano ne barui buhado ngolu taon gabe ngolu na merpakirimon ngolu na berdampak ngolu na berkualitas itu nang berengota sian bolu ditaringoti pe inganan ne baru inganan na sonangi kurian itu hatta di paturang si Johannes do ia tano ne baru adul tadi mari bersiatan on bumi nata ingani nuai ada jawapan ini hamak kaamang songol dia deh tutua kaamang idang terpatorak utoh-utoki ida saidok di Sara Korintus 2 ayat sia nasodung di ida ni mata nasodung pinegeni pinggol nasodung hehe di bagasan rohani jolma ido di parai di bata diakkan nama kahulongi ibana asa dohono ma di hamak kaamang inang songol dia do bolo songoni jadi banua gijang dohotano ne barui dada kosmos nama rasing situtusian kosmos nuaing nata inganion tetapi dibaharui Tuhan marhite nakin nahurok buhado ngolu taon gabe ngolu na berdampak ngolu na berkualitas ngolu na mapakorhon di tonga-tonga ni padalanan ni nguluta songo na porsia di Tuhata alani hamwa kadongan saha porsiaon di bagasa trupukon nang berengota rekod kita memake songol dia tutu ngolutaon na ipay baru di debata alatakas ko boleh taringoti pe langit na baru dohotano na baru nang hilalauta langit dohotano na barui toktong do marhuaso debata itu nang situ pota ala toktong do debata na marhuaso di langit dohotano na barui totu dang harok si habiarata alay boleh dok tutut langit na baru dok tano na barui akka begu do disi akka kalajengking do disi nang di biar kita tetapi ternyata di langit do tano na baru na pinasain di batu tok kana porsia tok tong do debata na saor tok tong do debata na marhuaso disi asam molo debata do na marhuaso disi di hamwa kaamanginang nanang paingotot tadi nanang maingotot kita do kaamang debata do na marhuaso jala debatado na saur jala debatado di bagasak kita kuasa di bataya kaamangidang tarida doi di hasauran na kuasa di debata tarida doi di kebersamaan na kuasa di debata tarida doi akaamang di tonga-tonga ni jala terasa doi di bagasan nguluta terasa doi di nguluta kuasa di debata dang eksklusif alai inklusif doi dia ada bersama dengan kita hona tu kita
Alani di hamak kaamanginang, apul-apul do itu akan aporsea. Molo saur do debata, molo rap do debatado, ho di tonga-tonga ni padani ngulum, di hilala debatado naniaimi. Itu yang beringota. Di hilala debatado naniaimi, rap do debata madongani, mengurupi, dia akan naborat, na hinalami, do na dipergumul homi. Alani do debata na marhuasoi tukdo pay baruhon sa luhu na ala marhuaso di bana. Tukdo imana mangurupi ho di bagasan hasusami. Ido apa ido nakilauti bedang adong benna. Gabero di hawa kaamanginang. Gombaran di laut galubang na sa turus tutu manggucang na manggobar ko penderitaan. Do kesusahan boy dui terlewatkan. Apusan ma ilu-ilu dangadong be hamatean. Amanginang, mulo makilalahon takpala huboto hamu makilalahon na huilalahon. Mulo taringot tu hamatean. Bahwa hamatean mapuncak ni penderitaan ni jol manaku macit. Itu tuh kamanginang? Itu? Bahwa kematian lah puncak kematian yang puncak pakilalaan nama bakita gotos pakilalata. Jalaboy madohonoku ido saridok akka perjamita hamatean na sumaradat. Adi sirang akka namar holong ni rohai. Disirang do na mariali-ali, disirang do na marianakon, disirang do akka na marholong ni roha. Dak perduli ibana disi. Ima hamatian, ima jorbut ni hamatian di hamak kaamanginang. Alani rikodo hita memakai istilah ni tentara. Baharo istilah ni tentara, tabodo kaamang istilah ni tentara sebelum ajal pantang mati. Ido makana ka tentara nang mabir maporang. Ulang porang rupa ni beda marporang inna. Dang bah sutung mati yau. Dak kira ko dongan songoli. Hoi, ayo. Kita berhat. Alam buat di hamak kaamanginang. Di rohana sebelum ajal pantang mati molonung atikina di dia pe mati do babolotung mati pe di perporangan lima mati kan itu song lido tentara jadi narohakku riko do hita memakai prinsipnya ka tentara ya takulah bote halio adok kamu pajupang di hadok tentara tikadong akka perporangon bagi biahatot dang ulima na marporang tatu siaro ke tentara song ni pasti do ayo angkat senjata. Alapa di sini ibana nakin sebelum ajal pantang mati mulunung atikin dari dia mati batu mako mati di perporangan. Kurian itu hatta hamuak kaamanginang halak batak mangalapati hamatian sederhana do. Halak batak mangalapati hamatian ini sederhana do. Dia mai najului majuon. Di halapati halak batak do dagik tai bolong amate bolong marunjung golu gabe tano itu kan gabe tano do hosat tahun gabe aka no aku ama gabe alugu do to ya tod ditai gabe aha akainang dagik tanaki gabi tano, hosat tau gabi alugo, tol di tau gabi imabay kita mabiar, gabi aido, gabi begu, asinggo begu doh na begu ate, gabi begu. Itu konsep ni halak Batak, daging nay gabi tano, hosanay gabi alugo, tol dinay gabi begu. Itu upay mabiar halak Batak mamiring namate. Manang tu hamatiani gabe di pasumasuman halak Batak ma namatei song na mangulu jala dirajumi di Portibio dope namatei ala dirajumi dotong ma reak-reak dope todina ni kan ala ni todinai nakin taro gabi begu ido makana halak Batak ditortori namate gabe
disubuk marohay na mateon, manang tordina matei, sotung robor nginon, sotung dijong putau, dua kanasi. Ditortori ma, dungi disuku-suku manang diodasodasi ate. Nah, diodasodasi mana mati, rupani atsugari, rupani dipraktik rupani ba ngamati huwa tidak, inna dang rapak bihita te, asyik tormati ho, inna ba nungamako inda museng. Boris ngoni, gabililu hamu akalani hamatiani, atsugali marupani disukun na mati las dialusi, bah wasa mati ho inna. Rona mati marwai madokoni, ay baru mati dimu, hobe mati do ho. Bolinna, atsugali marupani di hamu kamang di dok. Tak tahu tu be. Alanido kematian itu bisa membawa kita kepada haliluon. Gabinang beta kasih rajungata songojol mana tinopan ni pata. Ido makana saya disubuk rohani halak batak dona mati. Sahatu na marsi susuluari. Tabo terbia kaamanginang marsi susuluari. Ya. Nong 30 tahun moding. Holi-holi nai dung diokal. Di panakok mai tutabak na tipo. Dung 3 tahun. 1 tahun, 2 tahun, dipakaluar baholi-holi saring-saring naing, dungi di jomur mai. Pertama-tama nuk songoni na jole di hang maka amanginang, ditortori doi, di pestahol dei, ala buha, ala dihilalala, patak dope, disi dope tordina, ditortori, ala mabir halak bataki. Ale pada saat itu halak pertama doi, selanjutnya nang be. Anang berengot tadi siang maka amanginang. Di bahini dohonot tama HP di bagasan akka ngulut taon dohonot ta merhite perningotan ni namodingon tidak pernah sebenarnya orang Kristen takut mati. Jangan dohonot ta jangan pernah takut dengan kematian. Orang yang takut kematian, orang yang tidak takut kematian tongdo mati. Na tugus pibana mati do. Namora pibana mati. Na pugus pibana mati do. Na ringgas mula-ula do mati do. Di tikina. Alani do kamanginang mula nunga songoni aha masih habirata. Mula ternyata hape na tapadok nakin ternyata sidido hape hita malujungulu siya tunga-tunga ni Portibion. Ido asa ido Apostol Paulus nunga terbordut hamatean, nunga soluk hamunangan di dia sorok mi ninna. Jangan dong be sorok ni hamatean di hamak kamang. Di bawah ini amang inang lang kita saluhuk na napungu. Ruas ni Kristus. Takut atau tidak takut dengan kematian. Di somanang berengota. Adorang somate hita. Ahado si patu pauta di tunga-tunga ni pada ningulutaw di hamwa kaamanginang. Odo nang berengot tarikot jala talapati. Ido molo adong hamatian. Udok nakin bahwa kematian ini puncak na kumacit di tunga-tunga ni pada ningulu ni jolma. Ido molo adong hamatian dang pola sudang ojolma tusi. Rosal diri do jolma. Ala ni hacit ni partinangunan ni hamatiani. Ya diudak kita kaamanginang kita lau bah manang roha suguton diudak kita asa roma mereng namati ido mangudang na jolmai ala dia ala ni hacikna roma hita mai nodur jala tabereng ma bostang bah sono hape bah lasongoni ma hita ma mereng ngolutang nang berengon na ternyata kita juga harus berangkat. Ido muloro hamatian bo hapi tuana di hamwa kaamang nang ikorodo ido. Dangan dong rupa ni manak songol dia pe umurna. Ala ido puncak ni penderitata. Turpuko paingoton apuson na do ilu-ilu. Konkret do di hamwa kaamang di tano dohot langit ne barui. Soal haporsiaw do di hamwa kaamang ina. Kuria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Turpukon naing menggugah hita, pahusor-husor rohata, songol dia maau.
Songo dia mahamu. Songo dia mahita nuang adorang somol dingau. Adorang somarujung ngolukon. Apa yang harus saya lakukan? Apa yang harus saya perbuat? Amanginang. Idong berengota ni tonga-tonga ni parningota sendirion. Tabereng manakin. Dia kadongata na malucung ngolu di hamak ka amanginang. Ya. Tabereng jo satu kibuhi ni akka dongata na marujung nguli. Budurali tampilot sa toki. Tabereng magwar-gwar manang buhi na sida. Lu si tampilot pe lakulabi mungkin dang boto basa Batak ala ni doratong Iya, Oma. Secara keseluruhan. Tabereng di hamak ka amanginang 83 tahun. Luar biasa. Sahat dulani kita tu tahun tu 83 tahun. Sahat. Kamasyon na ki saat buah amakan tate. Sahat do? Adong umur 65 tahun. Adong do doli-doli. Ya. Ternyata masalah kematian ini bukan masalah umur. Danak natuluari naso sempat terdidi do akan asik mati do. Moding go satu katong ni portibo di hamak kamang. Neneng do horon dari si. Au PHP sa portibion iko borkado. Iko selesai do sudi aka tugas aka tanggung jawab. Alani amanginang saya bulu pinayu tu mulo adong aka acara di namoding tarok ko maju manikir. Saya di pabawa-bawa na manikirodo na sipata gabi sa hiran marjamita tong na manikiron. Alay say adong do pesan secara emosional ni nama dok katai dohot namodingi. Ipasahat dui. Ala di hamak ka amang aha manata bereng di bagasan aka madok katai pasti dolidok. Ida inna bulu akka parupon namodingi. Anggo tung namodingot tung macai burjudo mulu huingot do babahinan nyo sono bla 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 ni narokan. Ala tuk sadong di hau begi saliling melayani makubasi raklah boto hamak ka amanginang. Tuk sadok kya madok rupanya madok katai. Anggo one da na jubulan no jajeng anon. Anggo odak kasiyaw nina. Tuk sadong gumadok songonya ka amangin. Dangadokan? Dangadong. Anong madok songoni iturlitian na di. Sudero, alay nang berhite parningot ano nang dohonota. Asang ulo rope pa inodur mamerek kita nang berengot tapi salio dinamodik kita. Nang adong madihita sadar rekam jejak. Boleh dok nuaing rekam jejak digital na nuaing. Iko memang dohonon ni akap inodur na mamereng baketay mahaduan. Memang benar situ tudo hita na memang na jolma na dinggan. Ito kan? Iko ni man ang dohonon na. Jadi memang idok kaman. Dang mungkin mulu mamereng namo di kita manikir dohonot takkan na asing. Aka pakirimod dohonot ta. Alay tuk sadong behana kisong natarok ko ni idok akan naman do. Adong do? Mulu adong perai dang apala gudang manang gabe adong akka ibit na libar rupani ikan. Calayon na tabiring nuan di bagas na kapartikian lembutar nakidang mabir bimoding. Ay dang marada binuaing tabiring be akka sita majahudok. Doho ina moding pe takta hilalabe be haci ina modingi. Dan kita upload juga itu ke dunia maya. Bahkan di zolina modingi manang di samping naik. Baik kamu jo. Ini menjadi renungan bagi kita amang. Hiranda butini, wah mantap, ngamati ko. Irasoni, beko kamu juga keamanginang. Bulurok nakidang marada tahamatian. Ternyata orang hidup itu juga lebih tidak beradab. Banggodo honok kurubah, ade. Sahulului do dokumen, halayo nga palu jauh na sugot, nabunari do ture par remaja. Sahulului do foto naing, ditampilkan dengan menutup mata. Lebih banyak ada dokumen yang pernah saya simpan. Akajol marupani ibe di juluni batang, di juluni bakke, senyum dan tidak merasakan duka yang mendalam ke keluargai. Mereka kamu jo. Jadi tapi kot botot terus saja tong dia hudul. Ia hita nuaeng melayat kah?
atau memang dalam sukacita. Tapi musik songono sahira mati mak. Mantap. Sepate. Beko. Itu realita do kamang. Jadi rohaku ikut sesuai honot tala tutu. Ido nama dok langi inganan nebardo inganan na seorang nakin. Jangan pula orang menderita, orang dalam kedukaan. Tapat tuduhon, nasorohot kita manaun hacitoni. Ala sepakat duhita nakin bahwa kematian itulah puncak penderitaan manusia yang paling luar biasa sakitnya. Bahasa dabe dohot kita, bahasa dang dohot kita, makilalahu pakilalahu di dongatai. Nau jeges dohita nuaing hapor siauta tuna 5 halak nakin, daw. Na paititi kinabido hita kaamang sa sitong na. Ay marhiti parsahito, buno mati halak. Isi no si hamar sahit. Alay satu baga sa tikyon, sehat dohita kan? Sehat. Alani nang dohon na, boleh lo debatar pe umur tuhon wa ni baga sa partikiro di hamok kaamang inang. Pakke ma umuri sadenggan-denggan na lahu pajupang marsaor dohot di bata ilu nakki di baga sa turpuhod di dok jadi hubege ma suara na gogo sian habang say na madok odo joro ni di bata di tonga-tonga ni akka jolma na maringana maibana ni tonga-tonga na sida jala na sida mabangsona jala di bata sa diri saor tu na sida saor tu na sida. Lapatan nakaamang bulo saor do hape de bata dohot tita dihilala de bata do na hacik na dihoyi. Dia tahu apa sebenarnya hati jantung detak jantungmu na sungod dia do dihilala hunwa yang amang di baga sa prasahitori. Itu sabes pakilalata dia ka ede nakin di hamak ka amang. Hilalado ka ede te sangat luar biasa di mengarakong babuak kita sungol di do kita makilalakon langit do tanu na baru. Tuli ako nung borhat nung bukas so aka ede di Portibion. Saya tahu ke mana saya akan pergi. Saya tahu ketika saya meninggalkan dunia ini saya tahu di mana tempat saya. Son halak na porsiya tadi kaamangin ang dohonot tado huboto do mulumod di ngau surga hasonangan di pasahat di bata alani mulu surga hasonangan do hape di hilalaho alani di bagasa partikianon adorang somarujung ngolukku adorang somarujung ngolukku adorang somarujung ngolut taon perbuatlah gudang maho patu pahon aka ulaw nadinggan ya di namar kur hita di siro tahu pakai lelata ilo di bata lebih tahu sangulu bu hita markur nakin ya boy makur pungua parupuan punguan ama ya agape do sadu na tutu akka edi puji-pujiani makur kon akka lasniroha tu di bata hurian itu hata di ujung ni ajal nasida nakid di suara hon tu hita na tading dope dia janganon anggia mapakorhon hapur siyaw tay. Di luas di batado hoy nuayang manugunu kaya anak ko na nilabong mi kaamanginang. Ajari may hobar tulomo ni rohan di bata. Ini menjadi penutup akka amanginang ni namang luhon parminggon remaja nakinaw. Rodo amata situa hutanggaon. Begitu tragisnya narohaku auru nasalah sama perdita di sini. Nunga sa mulai awal satu akhir angdo piga-piga yang nakotai nga masuk rupan itu ibadah saya holan na membarigim nunga sahat nang mabege barita na uli ya singaja lurak pipi si manolok ku martangiyang hasaw bereng jala honik naraku martangiyang ngaw sampai awal sampai akhir dak pipi si manolok hubereng ma adong bapiga na bolang adong masay holan na marhape buti ni mamarche pasti macet ba hanggo hype sama hape song perdida di bawah indo be laswarung merede biake hape dan aku nasong itu harna toras nun naraku ma di bagas ruaku be kamu jo nunga martangi yang satu selesai tangi yang gajang seoma hape no dibiciti sampai amin sampai be ko kamu hanggo sinaki made itu pakai lakbe Tuhan
hancur na ihabi song perdida la song lo mahabi dan akon isi mang natorasnya kucuru na kisi Aldo lah macek isi natorasnya aku piga-piga lak ang dua tulu halak tragis ka amangin nang dohono ta ay nasong ay akapangalaho na songoni dihita nang namagurang bahasa yang itu topo Tuhan ini bahasa yang lorhata ma at juga ini nol nakadabag dalon akan naso jana jekon niyan akan namalas pertanyaan non akan naso ringgan na pangalahon yon itu modding mania seperti bion kan dohono terasongoni ali yang namar na modding nah habe lam gajang musa ngumurna bak tarot rupa ni ay modding mania non sonon habe lasana nama dokoni mati bamseng mai ternyata kan mati semuanya bukan karena ke hatugusunna, bukan masalah umur, ternyata keamanginan. Saya ini betabereng realita ni kehidupan dari tonga-tonga ni, namar ningot saluguna. Kerenungan na amat dalam may diha maka amanginang. Do sude akan aku nami remaja na posobulong. Mate, jalau panidang yung maon, na parpudi ya karong aku punganama, ala amano namar panidang yun non. Ay bamak ka porhanger na julo. Ate pudi do amaku oposter porhanger ng 84 taon, 25 taon ma tahun depan. Dari minggu mar minggu do isot turun si mana. Lapia tu pagaran iso mau bah di mana. Idalan ni tanggai satu gijang. Ido inata buru ne bahu do rai nakola tu gijang ba pa inna. Adu gijang ma. Alai do imana ma tu Pak Agung. Soalnya sudah bodoh minggu ba di gereja mi, bah, jadi masuk mu balo, bisa itu abu, maret di sudi berang tabu mu, bagi jeng dulu ba, asal berang juta hesa, bagi jo takas jami tani, nambil puru-puru nenggulani, gijang malu ba, berak terbereng berek kuda di gijang ini na, ate, ada kamu lagi gijang undangnya te, ale bulu tungarok penon, tacek ma, ibu harap bapak. Yang merjami terwa, tang dak nak berengi, pakai nama gudang kuba mergim, mar Facebook manang dia magwarni, au begabe dak terberek ku begabe buti au hudulin mana semarai kira gabaran, igi jangum mai, tak terbereng-bereng ini tuwe-tuwe, makanya tata keamang, nomor 2 nama hita nomor gerejawan, ulama do boleh memang gebu hita, boleh mengholan atau tapi cipici semalahnya. Kau usah datang ke gereja. Alagi merdusa jol manela bumi. HP hita laki manomu-nomu baru hita manomu-nomu langit do tanu ne baru. Bulu sesongoni do pe hita di tengah tuan pertibion. Karena masalah kematian itu pasti. Au pe komoding usah pertibion. Hita pe komoding usah pertibion alang do hono selama kita masih hidup diberikan nafas kehidupan. Mangula mahosa dengar-dengar unang gait, unang raus. Mati. Itu panidangnya udah keamanginan. Aku pe merasa tahe aku dulu soasi di sini aku matu nung bawa pasong itu aku. Barak terberek kuba gabe butina mau. Kudul di nana tuwe-tuwe. Jalau mana keamanginan. Kosroha. Ala bangudu du pehita sudi nuaing di tengah-tengah di Portibio di gereja nama cai ulio. Tapi utihu masilang di tuhatai. Tapi akan negara generasi sekolah minggu remaja na posubulong asa tatugu jalarak menugudugu mahita keamanginan tatangiakon do turus do hita lahu bergumul taringot tusi alani dihamuaka keluarga diaka bulu tumpe di jahanakin akka guar ni tahaulong yang dohonon na dihamuaka keluarga nahu haulong ihami ruas ni hurian itu hatta hagabi peresot monang indaw sabama rohang nunga saha ibanatu surgo habang saparasian itu hatta alani unang beturus behomar gudopong unang besai turus holi bagasan akapadilian alai porhak mahomar lojong jala di sidang berengomu apusan ni debatama ilu-ilum sikak ni saluhu nai berengomu ma na di sido HP debata namar huaso di langit di Banua Gijang ne baru doho tahun ne barui
di sini mana marhuaso hitape doho ma bongot jala parsidoho di si ala ibana do na marhuaso di tonga-tonga ni langit doho tano na ibarui. Amin. Martangyang mahita. Puji-pujian mardongan hasanga pematuhan di pasahat rohanami tuho di bagasan ujung tahun parhuriaon laos marningot akka ruas di huriam keluarga yanakon nahu hahulungi hami nang berohat tuho di bagasan sa tahun parhuriaon na bagason ali Tuhan pardingkan basa di nama nomu banu agijang dohot tano na baru na pinasahatmu tu akka na porseya diho totu di bagasan pakirimon na takas mahami Tuhan ala banu agijang dohot tano na barui manang surgoy di parade holo tu halak namonang imana togu di bagasan haporsiyaw tu humarhiti Jesus Kristus na tapi gudang dohami di ela-ela do akaragam na adong di partibion ala ni parukilon ala ni pangujunan ala ni hamatian terlumobi na manirang hami sian akan na haulongi hami na bohilala hami hamatian na sumaradati ala ni satia mahami Tuhan madalani parsurumu sokon akka ama ina danak di tonga-tonga ni padani ngulun namion ala ni unang madili hami Tuhan di tonga-tonga ni ragam na huadupi hami padipos ma haporsyon nami marhiti na sa toktong hami saur tuho wali Tuhan di bakasan nakatangi yang namamulin saur hami dihatami ya belum marningot kami Tuhan dia karuas ni huriam dang nama dukari sidang ulo kami dia karuas ni huriam dia aka keluarga Allah na paingot to kami hami pe Tuhan marujung ngululo siap portibion songon akadungan namin ang perjulubor hati dohok mahami Tuhan parsidokot tulangit na baru dohot tano na baru na pinasahami apusamu makailu apusamu masak kami aka arsak tudang adong bedisi aka galubang alay tung hasonangan tung las niroha tung olo-polo matuhan si pasaha to mutuhami to aka bangso to aka naporsiya diho pasahatay matuho Tuhan aka keluarga nami terlumobi aka ruas ni huriam naron wain ni baga sa tikyon aka keluarga ninang marujung ngului suatu matuhan kelas di roha suatu makapakirimon asa toktong di bagasan hatugu ni haporsyaw na sida mamereng daw tujulo Tuhan asa unang semar padilian asa unang semar tutukian na sida ala nunga borokat akana di haholongan ni roha na sida tu surgo hasonangani madapoton Tuhan na manoppa ibana ala ni Tuhan adorang sobor hatami sa portibion diseratiki hobar tu partikian na dibuhulmu upake hami ma Tuhan partikianon sadinggan-dinggan na ima asa gabi marsaur hami dohotto marhiti akka parsauran nami dohotto di tonga-tonga dia kaparpunguan nama naringoti hatam mulopi Tuhan suluk akka pakilalan na hurang tabu tu akka perdagingon nami alanya kaparasahiton toktong mahami Tuhan marsigatuk tuho mulutuk pesipata songod nata sotabu pakilalan nami alanya parsahitoni pangitok kami may madok ali Tuhan parguguyaw leon umur nagajang diyaw sa tung berengok kudope haulion ni portibion sa berengod kudope akapinopar sa tung las roham Tuhan mamereng pardagingokon partodiokon mulutung pesongonon uahap di tonga-tonga ni ngulukon ima tutudokonon nami kebidang madabu hami tu padilian alay toktong hami marsigatong las disido Tuhan peut akka nahulala hami noni nahurang sotabo di bakilalan nami tutugudang dui naron waing di tonga ni bagas coroon torop supiga hami Tuhan makilalahoni alani akka hapujungan alanya kaparsahiton
alani pariana konon, alani ka umur nang gajang, bodi Tuhan dang marhasuan si pata pakilalan nami. Alani ma Tuhan, tugu-tugu maroha, tugu-tugu matodinamion, madok mo liati Tuhan di saluhutna. Asa toktong ulu namion, makirim toktong di langit dohotano nebaru. Inganan nebaru, inganan nasonang, na pinasahatmu, tu hami na porsia diho. Ali Tuhan, tuho mahupasahatami, akatikting ni huria na hubegi hami di bagasatikyon. Dakaruas ni huriam, di bagasan nakapangapudion. Terlumubi main tabar ruas ni huriamon keluarga ni amata edis manurung inang buru lubat tobing narosian huria HKBP HKI Kalideres Jakarta. Pasu-pasu matuhan keluarga di huria HKBP molang indaon rapdoho anak kon nasida sada danak buru. Asagabe ruas natoktong bertumbuh nasida di bagasan hapor siaw natakas. Songoni nang ruas ni huriam di jemaat khusus naing mancalo pasu-pasu pardonga sarepion doker situmorang dohot riser dima purba pabor hatma julu alima Tuhan saluhut nai nang akapadidion nabadian naing si ulaul ni huriamon julu alima Tuhan akan antoras lau paradihun danaki asagabi masuk itu harajaumu songoli nang akai nakon nami nanay patupahon ujian lisan sadario di katehisasi sidi rabdo natorasna ope Tuhan panagunugo mau permahaniyo mau nasa toktong rabdo akan natoras pe makarikoton danak naung pinalumehomi asagabi danak natoktong di bagasan pangajarion natakas saor tuhatan ini bata saor tu barita nauli jalamak parsaoran di bagasan ngulu langit do tano nebarui. Pasu-pasu matuhan ruas di huriamon. Namar ningot di ulang tahun haso sorang tu portibio do namar ningot ulang tahun pardonga sarepeon. Sude na Tuhan sian harorowan siak kude. Atau madok mau liati mahami Tuhan. Mulo satu bagasa tikul yokolo pe hosa hanguluan. Rodo pe hami madok mau liati tuho disaluhut dengan ibasam. Doho ina pasahaton akka persembahan syukur terlumobi mai parhite ede puji-pujian naung dipatubegion huriamon alani mahu paborkat ma Tuhan akaruas ni huriam HKBP bolang indaon tu ulau nasida sa minggu 7 laun di pasu-pasu Tuhan de batama di ramoti Tuhan de batama jalamar panupak tunadenggan ulaun dohot partodion ni akaruas ni huriami mangasahon guarne anakmu Tuhan Yesus amin. Hurian itu hata tapasap mapiliatan na muli tu adupan di pata pilihan na paduaon dohok pilihan khusus tu gerakan berdiakun ni huriaton tujolo titik kinamared di hita surgoi samulot tadui.
memandu lagu. Mahita mamalok sanang sa atusi Tangia ko mapilian natapapungon tuadupan ni debata. Ali debata manamin na di banua gijang. Olo haruani sa luhut silolehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masya na nilehom mito kami pilihan nami tuho. Sa jalo magabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu majalaramoti ang sa uparhasya ang kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo dito nga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalamuta dahami gurang ni silole homitu hami. Asalam gergir hay mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata nasian nahinan jalan na manguluro di saliling nililing na. Ingot kami sa darion akan namati siya na kami naong pajulohon tulabungmu. Di hodo anak hitsu ni banua gijang. Dinadiukap hodo dia akan na mga sahon Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohan nami sa darion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugut. Mulia ti marohan nami tuho. Ala ditubuh ko kami tupakrimon na mangulo. Tapi partohap kami di hanguluan na sorasuda. Dada na madili kami di ari parningotanon. Alay na malungod do kami di sabulon ito dinami. Nunga torop dengan nami naong nialap mo. Tau paingot ton doi di ujung laka nami. Bahay pakirimo mida Tuhan Yesus di ujung laka nami bi. Saya sungguli marohan nami. Mabahe tiruan na dengga di akka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha do akan namatian. Asa unang mga dungi jala madili na sida. Say taiti marohana sida mamereng dopak gijang. Sa lehot to dim tuhami asa takas. Di hati dakot tuhami nang dohot dohami anakmu jala pania di arta na di balua gijang. Say padaw maganggu ni roha siya kami. Asa hot hapor siya nami maniop Tuhan Yesus si Pangulwi. Alorang kubulus kami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami, ukap mamata ni hapor siya nami. Asa takas dida dalat tuhasonangani. Molo halang dila nami, sobinoto bimakuling, pargugoy mahami marhiti-hiti todimi. Asa tarjuho kami aliyamang. Sahat tutangamu matodiku, sa ipati urhian rohanami. Asa hobas lakka nami jalasonang hami lahumati di bagasat Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Alea manami na di banua gijang saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajaonmu saya saut malomoni roham di banua tongaon sonda di banua gijang. Lehomatu kami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami song panesa nami dosa indungan namar dosa tu kami. Unang kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangaku. Jalo mapasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana bidaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasoro homma damena tutodim. Ya, hurian itu hata, mahita rim mahita jongjong saluhutna. Sudi hame parhubas di bagasa tikyo di hamaka amang na digijang pe na tabe dang bui masih tapatak kita sudina. Pasatay mamauliate di Harorota apalagi di minggu tahun gerejawion laos merdingot akan natahaulogi. Dabomba di bagasan tangiang sudi asang gulu tope di bagasan akapakirimon na manggulu sudi mahami madok ngoliate jala pasatu tu hamaka amang inang saluhutna. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tuhan tama masu-masu. Horas.